Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan adyani at Tagalaunyon. Sakbay nga ibasa mi dagiti kablaaw, kidawon mi manan kada kayo gagayem, suportaran nyo ti Ferds Caballero Facebook page. I-follow kan i-share yo, tapno kanayon kayo nga updated kadagiti baro nga uploads tayo. Kastamutan nga ipalagip mi manan nga agmay may salaeng ti Ferds Caballero YouTube channel, apakang nga ganyo iti drama adagiti tugot iti dana ti biag. Awanan ti sabali a YouTube channel tayo kakabsat. Kat nga daman dagiti sabali nga agre-re-upload iti drama tayo, bogus dagita gagayam. Arig na ataktakawon dati nagrigatan tayo, apanang tadbiag kadagiti padas a nagtaod matlaeng kada kayo. Liklikan nyo a suportaran dagiti kakasta akita ti tattao gagayam. Makablaawan ti kanaway Nuol family kan kakabsat ko ije Rojas Isabela from Ronnie Kanaway. Shout out kada Mama Alma Papa Abeng Sagon iti Barwan Agno Pangasinan. Kastamot ti Bueno Nerona family ti Litak Buboy Agno Pangasinan from Aji Lloyd Sagon. Happy birthday Aida Garcia. Shout out kada Carolina Villanueva Manangan, Susan Ronquillo, kan Dayan K. Rolyoda. Reynaldo Jose, kan advance happy birthday kan ni sister ko Veron Dulay from Josephine Jose.
Bumatay family ti Alicia Isabela from Princess Bumatay Briones ti Singapore. Happy birthday Rowena Dagdag Kasaklang ti San Fernando City, La Union from Nida Nieveras. Tulosa family ti Mansante Magsingal, Ilocos Sur. Saad Tabilosa family ti Rojas Isabela from Lin, Tolosa. Nicolas family ti Liwan Norte Enrile Cagayan from Mailen, Chico. Mrs. Ko ani Gladys Ramos ti Dubai, Stephen ken Estipon ti Dalumpinas Oeste, San Fernando City, La Union. Jorel Kandufka family, especially ni Mama Margie ken Papang Kastama ti family Daraway from Marjorie Duca. Judith Bersabal, Juving Bersabal ti Bamban, Nueva Vizcaya. Lori Bersal ken Jimmy Bersabal ti Ibiza, Spain from Leonora Bautista. Shout out kada Linda Pasyon ken Melanie Rumbawa. Mary Ann ken Glyza Marie Maguddayaw. Pascual Dulin ken Maguddayaw family ti Pakak Pequeño, Amulong, Cagayan. Hintay nga ruden ituloy abasaan ti surat ni Johnny. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kayat kayo man pa'y akablaawan iti naimbag nga oras. Sapay kumata da kayo iti nasaya at akasasaad, adanunan to'y nanumo asurat ko. Ilangad naklaangan manang itinagan a Johnny, tagalaon nyo nak kat may saakmat kadagiti ribo-ribo a subscribers iti YouTube channel yo. Adamat padas ko akayat ko nga ibinglay kadagiti dumdumngag, barang makaibati iti adal. Sapay kuma tamay samot a mapili a maikkanbiag, babaan iti programa yo, iti Ferds Caballero YouTube channel. Anak-nak ni Nanang iti kinabalasang Manang Emmy, kat saanan anakias asawa pa'y manipod idi. Gapo ta imbukbuk na laangan ti atensyon na kanyak. Iso kasta unay apa nangyali ka na kanyak manipod kinaubing ko nga agingga iti dimmakelak. Tapno na sayod ti amin, rugyak man manang ti agsalaysay, idi baro ak pay laeng ngem mangup opisina ak idin. Ada kamot gaya man, anak ko. Nanang, agmano ak. Kasyan na ka ti Diyos. Hawan gayam, apayasan ka nagawid nga imay nangal daw itay. Nanganak iti karinderi at ibatog ti opisina mi nanang. Ado nga mintin sambot ko papaaramid ti boss ko. Isadya ko nakaawid anangal daw dito'y balay. Sapay na imas, tilinutok asi daam itay. Anya tilinuto yung aya nanang? Ay katay pagpapigsaa. Taamo ka mabambandog kay di opisina yo anak ko. Inanger a karnit baka. Aya? Ay na, nagimas matan nanang. San abale, ta isunti pangrabyan ta anak ko. Mala, ingkag pulusan, ta idadang ko di sabaw. Tapno na pudot to, numalpas ka ngagsukat. Sige nga nanang, agyaman ako nay. Hala, nagsapa kayo na nakaring nanang. Sipugat mo lang Arig na katartarahok lang na kitagawitan. Unay katakatartaraok ti kawitan nga imbagam anak ko. Ay, talaga nasapa ak anagreeng tapno makaluto akon iti pamigatan ta. Masapol nga agar musar ka nga umunasak bay amapan ka manen mang opisina. Nariga ti awan nagyan ti tiyan na mapanagtrabaho. Saan ka makatrabaho ang naimbag? Kabalak mo tagluto iti kanagkat nanang. Rumbag ko mamat maturog kayo pailaan.
Taawan mo ti ado, trabaho yun dito balay. Bay anak ka dilaang ang mga sikasukan ka anak ko. Kasta mo tasigod ti aramid ko manipod kinaubing mo saan aya. Wan mat kidi ananang. Ngam sa bali idi kan ita. Ada ako nito husto nga edad. Rombang lang asyak mo tin at mga asikaso kan mang sirserbi kada kayo. Ay saan? Noan niya dyan nakairuamak nga aramidan manipod idi ubing ka. Aramidak lataging ga ita. Amo ta si kalaang ti pagrikrikusan ti lubong ko anak ko. Apay nga minaya di kayo nakiasawan. Ado mo tinakita kang agdatdaton kada kayo idi ubingak pailaan. Ay na, ang mga numakasara kak pa itinaalas ti ugali na. Kat di na kanto maipatag nga anak ko. Ang mga noan niya pa iti maramid ko no pagaramidan na kay tidakas. Iso asaan laangan. Naragsak tamad nga uray dudu at alaang saan aya. Wan mat ananang. Awanan ti mako nakitipan ng taripato yung kanyak. Manipod kinaubing ko. Iso ngay patpatag kayo unay-unay, nanang. Ay, nahikat na itapasablugan anak ko. Ha? Ay, gayam. Nakasaganan ti twalyam no agdigos ka. Ada amin na ama sa apul mo iti banyo. Anya? Ay unay ti kastan. Kabaalak mo't ni aramidin day tananang. Apay niya Di na kadilatan ikaskaso. Pakaragsakak ti amin nga aramidak para kan ka, anak ko. Hi, adak manen. Si Kamat Gayam, Johnny. Apay, saan ka nagawid anangal daw ita? Naimimas ti mga dito karinderi apag trabaho ang Verna. Nangruna no makitkita ka. Na yan dahi nga ibagbagam. Nalag, pili ka nga rodan iti si Daam. Siga na tagpili para kanyak. Amo ka na imas amin na putahe nga adda dito karinderi apag trabahoam. Naimimas manen, no si katagpili. Alarod, ingkag tugawan. Tasya akong ti makaamong agpili iti si Daam. Urayam laangan ang maidasar. Agyaman akber na. Kan, wan gayam. Mabalin ka din nga orayin ka inton malam, inton panag-aawid yon. Inton agsara ka dito karinderya. Ta, awisin ka kumamangan iterwar. Ha? Mga naitirwar ko nam, kat karinderya ti paggapwa. Sa balilat tamot ano iterwar mo't ti pangananta. Makapagin ni istoryata pa eh. Mabalin ka di. Sige, tapnaon mo ti makunam. Narigat mo ta paayak ti suki mi di ti karinderya. Agyaman akber na. Orayin kan tulat nga raw dan inton malam kalpasan ti trabaho. Agyaman ak ta pinagustuhan ti awis ko, Verna. Apay kat tinasaan, katamok mo ta mapagtalkan ka tao. Agyaman ak, Verna. Dadagayan pa nagtalag mo kanyak. Ket ikarik, ajak to dadailan day tapa nagtalag mo kanyak. Nangruna no, aklo na mo ti dardarirag ko pa nagayat. Ni, apay anapan iti ayat ti saritaan. Amok ngamin niya amumlatan, no apay nga inawis ka amangan ita dito restaurant. Sapay ko ma, tasan ka ama umadumdum ngag iti panang ibalbalikas ko, iti nalao sa panagayat ko kun ka. Amo ka nasaya at kaatao, Johnny. Kan saan ka narigat nga ayatan. Ngam, dawatak nga ipaayan na kumapay iti umno a panawan, amang tingiting itiriknak para kan ka. Verna. Sapay kumata maawatan nak, kan sapay kumata makauray ka. Ngam no saanan, nawayakan amang kita iti sabali nga ayatam.
Gaputag may saak nga anak, kan anak-nak ni nanang iti kinabalasang, kasta unay ti panangipatag na kanyak manang Emmy. Manipod kinaubing ko na imatangak tinakaro apa na nga sikaso na kanyak, nga uray adda akon iti husto nga edad kan addan trabaho. Isosusu papakakmet, babaan iti panagtrabahok anasayaat, tapno maipaay ko amin nakasapulan ni nanang. Adamot ar-armak abalasang, iso ni Verna, agtrab-trabaho iti karinderya iti asidag ti opisina mi. Napintas kan na maabalasang, iso anagayatak kan kuana. Inanusak tinanguray iti gundaway, nga inaklon na ti panagayat ko. Kat sa anak mat anapaay. Ngamjak imbaga adagos kaninanang ti maipapan kada kami kani Verna, tadyak kayat amaklaat ti inak. Amok ngamin amang rik na unay, no maamuan na nga adagaya man kaayan ayat ko. Ngamkas iti konada nga ruden, naglapayag ti daga, ken nagpayakmet ti damag. San Lumain, umayak man. Nay, si kamot gayam dayta insan iskaw, ay dumanon ka. Agyaman ak insan. Nay, madamagayam nga agkapkapi ka dito'y balkon yaw. Nawon insan. Agkapita, mabitla Ay, saanan, insan, saanan. Takalkal Pasko unay. Ay, ni Janay, napan ka din nagtrabaho. Won, itay pay Saan na kayat dayjay ti maladla daw? Kasta aya. Amom mainsan lumen na bilibak iti kinagagat ja anak mo. Awan pa'y mo't asawa nang nakagagagat nga agtrabaho. Won nga road kasinsen. Sa bagay, ang mga panggap damutan at agkalay sa itinubya na. Ha? Anya? Ada nobya ni Janay? Adan apay, di na pa'y inkuyog dito'y balayo tapno maamamam. Kasano nga ikuyog na dito'y? Katjak pa'y nga rod amo nga dagayam nobya na. Katnyam amo na pa'y kanyak na minsan na nagsabat kami ijay sentraw. Agtrabaho ka no iti karinderya iti asidag ti opisina dajay nobya na. Anya, karinderya, ti pagtrab-trabahuan na? Saan na aka-opisinaan? Saan? Ang umlanga na mo tinasingput abalasang. Amok pa yan. Katno ko na makarinderya ti pagtrab-trabahuan na. Sigurado ngagsasabali alalaki ti kapulpulapul na. Siyempre tapakanan nga ron ti pagtrabahuan na. Kan saan laang mo't alalaki ti mapmapan iti karinderya kat. Adumat ti babalasang akasken kwa na. Damagag to man kan ni Janay ti maipapan iti dayta nga imbagam kasinsen. Basan-san matan, asaan ka nga agawid amangal daw, anak ko. Ato nga minti trabaho di opisina nanang. Sayang mo ti oras na umayak pa ilang mangal daw dito'y balay. Kasta. Wano, adan pang panganam, anaim-imas ti luto ng amsyak. Ha? Ni, awan nanang. The best pa ilang mo't ati luto yo. Kasta ka day. Ay, wal na nako. Ada nakaidanon kanyak.
Nakita da ka nga adda kakibkibin mo a babae. Sino nga'y dayjay? Kwa nanang. Ni Verna Dayjay. Nobyak. Anya, adanubyam. Anay nagsayaatan. Sigurado ka opisina am dayjay. Saan nanang? Agtrab-trabaho iti karinderi apang panganak ital daw. Anya, di ka lang nakapili mo tan, timas na disdisintya babae. Ala, kat na disentimat ni Verna nanang. Kasano disintya ako nam? Nagsasabali mo't ang lalaki ti Serbian na iti karinderiya. Di kasla waitress mo't tan iti club. Nanang, adayo day tang ibagbagayo iti kinataon ni Verna. Di kayag nanag, taawisik to diti balay, tapno mamamuyon to mutan ti agbalin, amanugang yaw. Johnny, kasla maamakak mo tamakyam-am mo ko ni nanang mo. Anya ko matipagamkam. Nasingpat ni nanang. Langan na lang ti strikto. Kaya't naknataparakan ka? Apay kiti nasaan, kat si kangarod tayo ayatek, ken si kati kayat kung ikalay sa. Ha? Wan Verna, isang erwam mo ti bagim ka ni nanang ko, tayo di saan niya agbayag, agbalin kanton ang manugang na. Anya ti kaya't masawan, Johnny? Naglawag mo dyan bagak Verna. Si kati kayat kung ikalay sa. Kat aramidak ti amin tapno matungpal day tayo ti kabitan na panawan. Ken tapno mayawit ka mo ni balay mi. Saan ka nga tamakmakla at laang? Agkalaysatan at talaga? Apay kasta saan ka mamati nga ikalay sa ka. Si kati kayat ko ang makadun na ititong palbiyag ko. Isang ngayon ton mapantay di balay, ibagak to kan ni nanang agkalay satan. Umanugot nga ta. Mga no di na kaya taparakan ka. Sa anak adi adalakas kan ka. Kan may sa, itila ang karinderya ti pagtrab-trabahwak. Man ano ko ma, kat nadalos mo ti trabaho. Ang ti kayat ko, apaman ang makapagkalay satan, saan kanton ngagtrabaho pa di karinderya. Anya, ngam kailalamat ti trabahok, Johnny. Ti kayat ko, agyan kantolangan iji balay, tapno dakad kadwa ni nanang ko. Kayat ko ayasideg mo tiriknam kan kuwana. Johnny. Kat sapay la ko matamaanusam ni nanang ko, ha? Medyo stricto lang, nang runa no may papanan kanyak. Amamutan ti makagapo, ta naistoryakon kan ka, saan ka di? Wan, Johnny. Kat aramidak ti amin, tapno mayas sa dagko tirik nakkan kwa na. Nanang, kaya't ko ayaw mamukada kayo ni Verna. Di kaya ayat ko. Agmano aknana. Saan na masapol? Ha? Ha? Kaano pa nga danubyam dyan eh? Apay nga italaang ayam amom kanyak. Pasensya kayo nanang. Diyak lang amin kaya't amaklaat kayo. Katanya ti panagkunam iti marikrik na kita. Saan anak-anaklaat? E dinto ta insurot mo da iti ababae dito balay. Nanang, agbalinton na manugang yun ni Verna. Dahil sa tikayat kong ikalay sa. Isungor niya insurot ko dito balay, takayat mi nga ipakada ti panagkalay sa amin. Apay, sigurado kan kuan ah. Kaano lang ang nagnobyo kayo, ita kasaradagusan. Abagan nagbabawi kan to lang. Di kay agdanag nana. Agbalinak to na saya at nga asawa ti anak yo. Ken manugang yo. Apay makisabsab bitaw kay ti saritaan mi nga agina. Saan ko adamdamagan ti opinyon mo?
Pasensya kayo, Nana. Nanang, saan kumamot akas na ti panagsasauyo ko ni Verna Nasingpot ni Verna, nanang. Basta ikan nyo lang iti gundaway. Tapno mapanaknikan na matdayta kada kayo. Amadi tinamnam ni Nanang iti day di apa nagpakadami ngagkalaysa kamin ka ni Verna manang Emmy. Kas nakunak ngaminan iti damo apasat ti surat ko. Syaklaeng ti pagrikrikusan ti lubong na. Iso asaan akon anaklaat iti kasjay a reaksyon na idi naamam muna ni Verna. Kinasarita nak ni Nanang. Inalukoy nak ajak ikasar ni Verna. Ngam inlawlawag ko, asaanan ang mabaliwan pa'y ti pangadang ko. Nagkasar kami nga rod ka ni Verna manang, kat apaman analpas ti kalaysami, nagresignan ni Verna iti trabaho na, kat nagnaed kamin iti balaymi. Ngam dito'y matan anang rugi ti kalbaryo ti asawak, manang Emmy. Nanang, apay nagsapa kayo nagriing. Siya kunti mangisagana iti armusar tayo. Saan mo apakibiyangan ti panaglutok iti armusar ni Johnny? Siya ti mangisagana iti armusar ti anak ko. Nanang, panawan mo ten tapno aginana kayon ang mga asikaso ka ni Johnny. Ada akon nga asawa na. Kat siya kunti makaammo ang mga sikaso kan kwa na. Oray asawa na kan. Saan mo apakibiyangan ti sigod ngar aramida kan kwa na? Dayta ti sarek mo di tautak mo. Siyak pay laeng ti inana. Asawa na kalaeng. Iso amas adda ti karbangak kan kwa na. Ngam iti sika. Naawatam. Kumusta tinagmalim mo dito'y balay, Verna? Kasi ti sigod, awan mat na baliwan. Oray kasano ti panangyasadag ko iti bagi ka ni Nanang. Nakaya kay lata kanya. Di napulos kaya tapakibiyangak ter aramidan na. Kat anya kay taramidan mo no kasjay? Awan. Kasi awan tinangag ko. Panawak latan ano kasjay nga amok akaungat nakmanan. Agyaman nakitikinanos mo ka ni Nanang ko, Verna. No, sa bali lang dayta. Amang ano tinotopandan ti inak. Saan to ang mapasamak dayta, Johnny? Napatagan kanyak ni Nanang. Kat agtali na ti panagraam ko kan kuana. Uray anya ter aramidan na kanyak. Uray pabpabainan nakpay. Amo kadumtang tong matlaang ti aldaw. Ama ipatagnak matlaang. Kat maaklon nakton amanugang na. Nakaskas daaw. Itaman pa yasaan nga inasikaso ni Nanang tibalo ni Johnny anapan ng opisina. Sipod nagkalaysa kami ka ni Johnny. Itala ang asyak tinangasikaso kan kwa na anagarmusar. Aging ga itay simre kan anang opisina.
Apay nga taasan pa'y arimor ni nanang iti silid na. Aman no mabisinan. Itaman pa'y analadawan na kariing. Tinasayaan. Riingal ko, tapno makaarmos-armutan. Nanang, aldawan. Agriing kayon. Nanang. Ha? Agas-asog samot ni Nanang. Imdengak man ana imbag. Mga no mabat-batibat ni Nanang. Sumurag katlatan. Diyos ko, agas-asok. Nakamulagat ni Nanang. Pasig ako raw lang ang makita ka nagiti matana. Nas ka na maipan ko ito ospital. Ang mga noan niya di mapaspasamak kan kwa na. Apay Berna, anya tinapasamak ka ni Nanang. Apay yung taray mo dito ospital. Mapan ko kumariingan. Tanakaskas dao ngamin Johnny. Simrek kan anang opisina. Ngam di pala rimor iti silid na. Idinto ta iso ka na yung timangas asikaso kan ka. Dayjay, nastrakak ng agas-asog. Kan agbulbuli gaw-gaw mo tan lagiti matana. Anya ka nung ay tinapasamak kan ko, ana. Anya ti ko na ti doktor. Kumusta ni Nanang? Bimabaka no ti sugar na ko na ti doktor. Ha? Ngam di ka nagdanag. Apaman nga da in-injection da kan kwa na. Si Maya atan ti kasasaad na. Agyaman nakta nakita madagos ti kasasaad ni Nanang, Berna. Ang mga noon yan tinapasamak kan ko, ana. No bilang tanabaybayan. Pagrabang abantayan ni Nanang. Inaramid ko lang ti rumbang. Di ka madanagan. Jack baybay anapulos ni Nanang. Agyaman nak, Berna. Diyak mo na niya ti mapasamak kanyak na awan ka. Ipatpatag ko na iti inak. Diyak lakit di mapakawan ti bagik. No dadakas ang mapasamak kan ko, ana. Manipod ita, saan ka nga agmay-may sa mga sikaso ko ni Nanang. Laglagi po mga daak dito nga asawam. Siyak ti makaamu ka ni Nanang. Nanang, itata nakaawid kayo dito'y balay. Saan ko maanatanggan ti ulo yo, ah? Amin nga imbilin ti doktor, masapul atong palin nyo. Johnny, anak ko. Di kagdanag, Johnny. Siyak ti makaamo ka ni Nanang. Jack to pulos baybayan. Agyaman ak no kasta. Nanang, nanyaman ti kasapulan nyo, ibagayo lang ka ni Berna. Saan kayo mabalin niya agbannog? Nanang, saan kayong agbabain amang ibaga no ada kasapulan nyo? Ada aklaang dito eh. Di kay to pulos panawan. Amo kakagura dak. Ngam, pasensya kayo kuman kanyak. No asikasuan kayo latta. Nga oray no diyo kumakayat. Berna, bakit? Si kang arudan di makamo ka ni Nanang atan eh. Masapula sumurikak mo tan iti trabaho. Sige lang, Johnny. Di mo pagdanagan ni Nanang. Jack to pulos baybayan. Nanang, masapol amangan kayon. Agtumar kayo pa iti agas yo. Siya kundi makaamo. Kabailak ti mangan nga agmay-maysa. Saan, Nanang?
Oray madi kayo. Masapul as ubuan kayo tapno adu ti makanyo. Kababain kan ka. Nanang, saan nakasabali a tao? Anak dakmeten. Kat obligasyon ko timang taripato kada kayo. Apay nasingpot kalata kanyak. Gauray saan anasaya at tiimpakpakitaken ka iti kalabas. Gaputa ay ayatag unay ti anak yo. Kat amin napatagkan kwa na, napatagmutan kanyak. Malaksid iti dayta, imbilang kayo napudpud no nga inak, nanang. Nang runata, basitak paylaang idinapukaw ko day dinanang. Jak pulos na rik na ti pudot ti pamatag na, tanasapa anapukaw iti danak. Kat ita, tada kayon amay kadwa nga inak, ipapas ko kada kayo ti jak pulos na iparik na pamatag iti day dinanang ko. Pasensyakan kanyak. Nagbidutak iti panagipapankan ka. Kunak no napatpatagkan iti anak ko, ngambiti siyak. Kunak no saan na ko nakasapulan ni Johnny, tadakan nga asawa na. Kunak no baybayan na kun, gapukan ka. Nagbidot kayo, nanang. Saan mapukaw kada kayo ni Johnny? Ipatpatag na kayo unay ti anak yo. Ngamita, nanayunan pa iti mangipatpatag kada kayo. Tadaakat nga rodan, nanang. Lipatan tayong tinapalabas. Tinapatag kat ti agdama. Maawatan kayo, nanang. Amok, aga po itinalabas apan nang ipatagyo ka ni Johnny, isa nagimon kayo kanyak. Kat, pagyamanak unay tinalaos apan nang ipatagyo iti asawak. Pakawanan na kanak ko. Nakasingsingpot ka. Nagasat ti anak ko takasken ka tinatumpungan na nga agbalin nga asawa na. Ulitak tagkidaw iti pamakawan. Kat manipod ita, di kan pagimunan. Tanapanak nakakasaan mo nga inagaw kanyak ti anak ko. No di kat simangbay ka, tapno adda katakunay na ang mga sikaso, kan mangipatag kanyak nga inana. Berna, pasensya ka no narabianak ka naghawid. Nag-overtime kami ngamin. Awan anyaman na. Ni nanang ngay. Kumusta kayo at duway tinagmalam? Nakaturugan ni nanang. Napakan kan napagtumarkumatan iti agas na. Agyaman no osta. Adda ka di rimswa parikot? Awan apulos. Kat manipod ita, patsa ka agbalinan anayas ti amin. Ha? Anya di kayat mo asawan, Verna? Amom, kayat na kon ni nanang. Mariknak anapatag akon kankwana. Ha? Agpaiso? Wen Johnny, nakapagsarita kami iti heart to heart ako nada. Naibuksilan ng tinagumok nga imon iti barukong na. Kanti di na nayibkas asakit tinakam na, iti panakaamam mo kan panangasawam kanyak. Iso nga ita, naanayasan ti amin. Awanan ti parikot iti nagbaetan mi kaninanang. Agyaman nga ron no asta. Awanin tinas ka na pagdanagak tunggal mabatbati kayo adwa diti balay. Agyaman manin bakit? Nakaananos ka kaninanang. Rumbang laang. Amumat anasapa ka na ulila iti ina.
iso apat-pat gakunay ni nanang, akas pudpud no nga inak. Kas iti panangipatag ko ken ka, Johnny. Aga po iti kinaanos ti asawak, iso anak kaamiris ti inakman ng Emmy. Iti dayjay na pasamak, siyak ti ad-adda na bang aran. Agsipod ta amok, nga awanan ti rumso aparikot iti nagbaetan ti asawa ken inak. Saanan amarigatan ni Verna amakilangen ken ni nanang. Ita, makitkita kon tinasaya at alin nangan daadwa. No daduma, adda pa yan panagimon ko. Takasla na patpatagan kan kwa na ti asawak, ngam siyak nga anak na. Ngam pagyamyamanak unay, kan pakaragsakak day ta amakitkitak, akinasingadan iti tunggal maysa. Daytoy ti padas ko manang, toy pagayam mo, Johnny. Johnny, pagayam ko, maragsakannak, nagbunga metlaeng ti kinaanos ti asawam ket nagbaliw anamin pinsan ti inam. Iti sabali abangir, maawatak met ni nanang mo. No apay akas jay tinarik nana, ididimteng iti biag mo ti asawam. Ngam nagasat ka, takas ka ni Verna tinagbalin nga asawam, iso ang nagkatunusan dametlaeng iti inam. Sapay kumatag na nayon ti kinaragsak ken kinasaya at tilin na ngenyo kas maysa a naragsak a pamilya. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Pintun, mapunas, dito'y lagi. Pagiti, naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsak, isudat ng waris. Kadagiti tugon, iti danal tibiyag.